Геннадий Айги ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫуралнӑ, 85 ҫул тултарать. Вӑл чӑвашла тата вырӑсла нумай ҫырнӑ, тӗрлӗ халӑхӑн поэзине чӑвашла куҫарнӑ. Халӗ эпӗ сире унӑн пӗр сӑввипе паллаштарас теп. Тырӑ саваракан ҫынсемпе калаҫни. Ӑҫта эсир васкатӑр, хир урлӑ ҫул тытатӑр, ҫурхи таса ҫилсем. Ҫунтарусем ялтраҫҫӗ, сӗм вӑрмансем кашлаҫҫӗ, вӗсем сӗртӗнеҫҫӗ. Сире парне парам-и, татам-и, сапалам-и сармӑкӑн ҫеҫкине, шур сӑрана та парӑп, шур роза хутӑштарӑп сар чечексен йышне. Пин-пин ҫеҫке вӗҫтерӗр, ыр шӑршине ҫитерӗр, салатӑр тавралла, ӗҫе савса тумашкӑн, хавассӑн савӑрмашкӑн йӑпатӑр кӑмӑла. Пучахсем. Усӑннӑ пучахсем, манаҫлӑ, сулмӑк, аякри пӗтӗмсемпе пӗр тан чанк тӑракан пучахсем, трамплин ҫинчен сикекен йӗлтӗрҫӗсен ҫурӑмӗсем пек инҫетре пучахсем, сӗле пучахӗсем, страусӑн тӗкӗсем, Пучахсем, шартах сиксе ӳкнӗ чӑл-пар ушкӑнсем, парӑнма хатӗррисем, вилӗм пучахӗсем, пурнӑҫ пучахӗсем, ыран вырма тухатпӑр.